Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah, wala hawla wala quwwata illa billah. Setelah kemarin kita telah bahas tentang biografi daripada Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, pengarang kitab Ar-Risalah Al-Jami'ah, yang mana kemarin telah kita bahas bagaimana kelahiran daripada Al-Imam Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, dan juga beliau belajar pindah dari satu kota ke kota yang lain. Sekarang kita lanjutkan bagaimana guru-guru beliau. Kemarin setelah kita bahas di awal-awal beliau belajar, beliau berpindah masyian, jalan kaki, ila Shibam, ke daerah kampung yang namanya Shibam yang ada di Hadramaut. Kemudian pergi lagi ke Taris, kemudian pergi lagi Sewun, yang mana Sewun tersebut telah kita jelaskan itu kelahirannya daripada Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pengarang Maulid Syamsud Durar. Kemudian beliau ke Tarim, yang kita tahu bahwasanya sekarang dijuluki sebagai tempatnya para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, bahkan disebutkan negeri seribu wali. Untuk ngapain beliau pindah-pindah dari satu kota ke kota yang lain, desa ke desa yang lain? Tidak lain tidak bukan untuk menuntut, mencari daripada ilmu Allah Subhanahu wa taala dari berbagai macam sumber, dari berbagai macam ulama yang ada di kota-kota tersebut. Karena Hadramaut terkenal dengan negeri para ulama. Kemudian beliau belajar kepada gurunya Sayyid Ahmad bin Abdullah Al-Faqih, kafatul ulum, semua daripada ilmu-ilmu syariat, wa furu'aha, dan cabang-cabang ilmu tersebut. Kemudian beliau juga belajar dengan Habib Ahmad bin Abdullah Al-Faqih buku-buku tasawuf, buku-buku sirah, buku-buku bahasa, buku-buku balaghah dan adab. Adab ini bukan yang dimaksud di dalam kitab adab tersebut adalah akhlak, bukan. Yang dimaksud adab tersebut adalah sastra dalam bahasa Arab. Kemudian setelah beliau belajar bersama Habib Ahmad bin Abdullah Al-Faqih, beliau belajar kepada ulama besar yang telah kita ketahui, ghaniyun 'anit ta'rif, la yushaqqu 'anhu al-gubar. Tidak semua orang sudah tahu beliau adalah Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, qutbi da'wati wal irsyad. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, pengarang daripada kitab-kitab, banyak daripada kitab-kitab tasawuf. Kemudian beliau punya ratib yang terkenal bernama Ratibul Haddad. Apa itu ratib? Ratib adalah kumpulan doa-doa zikir pada Allah Subhanahu wa taala yang dijadikan wirid oleh para pelajar, yang dijadikan wirid oleh para santri, yang dijadikan bacaan untuk perlindung kita daripada sihir dan lain sebagainya, dan agar menjaga kita agar terus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ratib tersebut isinya adalah doa-doa zikir yang diambil daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena semua doa yang ada kebanyakan bersumber daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dijelaskan di dalam syarah kitab Syarah Ratibul Haddad. Apa itu wirid? Wirid kata ulama, man laisa lahu wirdun falahu qirdun. Barang siapa yang enggak punya wirid, maka dia sama seperti monyet, seperti binatang. Kenapa? Dia tidak punya bacaan yang dibaca setiap hari. Binatang hanya makan, minum, tidur, itu binatang. Tapi pembeda kita dengan binatang adalah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kita punya kegiatan harian yang kita baca.
Karena wirid penting. Karena seseorang dimatikan tergantung apa yang dilakukan di keseharian. Kalau dia sering mengaji, maka meninggalnya insya Allah dalam keadaan mengaji. Kalau dia sering baca Quran, insya Allah dimatikan dalam keadaan baca Quran. Sampai disebutkan ulama besar hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bernama Abu Zur'ah. Abu Zur'ah ini ulama hadis besar, perawi hadis besar. Karena Abu Zur'ah beliau senang dengan hadis Rasulullah SAW. Di akhir hayatnya beliau menyebutkan hadis Rasulullah SAW beserta sanadnya sambung kepada Rasulullah SAW, yang mana hadisnya laqinu mautakum la ilaha illallah. Setelah baca hadis tersebut meninggal Abu Zur'ah. Itu juga terjadi pada Syekh Katsir, yang ulama yang ada di Seun, ketika mengajarkan muridnya laqinu mautakum daripada hadis Rasulullah SAW, setelah baca tersebut meninggal dunia. Yang itu disampaikan oleh Sayyid Hamid bin Umar bin Hafiz dalam kajiannya di negeri Sudan. Kemudian apa yang beliau pelajari dari Habib Abdullah bin Ali al-Haddad? Beliau belajar pada Habib Abdullah bin Ali al-Haddad 40 amah, 40 tahun. Belajar kepada Habib Abdullah bin Ali al-Haddad. Qari'an alaihi, membaca kitab pada Habib Abdullah bin Ali al-Haddad. Bukan hanya membaca, bukan hanya belajar, tapi sahibah qatbul irsyad. Terus suhbah. Suhbah adalah belajar kepada seorang guru, menemani seorang guru, memperhatikan akhlak seorang guru. Bukan hanya membaca kitab, tapi mengambil daripada ilmu zahiran wa batinan, mengambil daripada akhlaknya, menemaninya dan berkhidmah. Itu yang dimaksud suhbah. Yang beliau pelajari daripada Habib Abdullah bin Al-Haddad itu banyak daripada ilmu-ilmu syariat. Nah, ketika Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad yang meninggal dunia, yang mana beliau masih membaca kitab Muwatta, membaca kitab Muwatta pada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Kitab Muwatta ini kitab punya Imam Malik bin Anas. Telah kita jelaskan di muqaddimah kemarin, di pengantar tentang mazhab yang kita terketahui dan diikuti oleh seluruh umat muslim di dunia, itu 4 dalam fikih. Mazhab Imam Abu Hanifah, Nu'man bin Thabit, kemudian Imam Malik bin Anas. Ini Imam Malik bin Anas buat kitab hadis, yang mana kitab pertama hadis dicetak. Pertama kitab hadis yang dicetak adalah Muwatta. Padahal di zamannya banyak kitab-kitab namanya Muwatta, tapi hilang semua, tidak dikenal sampai saat ini. Yang dikenal hanya kitab Muwatta punya Imam Malik. Ini tidak lain dan tidak bukan karena ikhlasan Imam Malik bin Anas, yang mana Imam Malik bin Anas tinggal di Madinah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini biasanya kitab ini dibaca terus menerus, kitab di negeri-negeri yang di sana menganut fikih Imam Malik, mazhab Malik. Seperti di Sudan, kita hampir banyak menemui majelis-majelis ta'lim, halaqah-halaqah kumpulan orang belajar itu membaca daripada kitab Imam Malik Muwatta. Karena di sana bukan hanya hadis Rasulullah SAW, tapi di sana ada isinya fikihnya Imam Malik. Kemudian beliau mensifati gurunya, memuji gurunya, menyebut gurunya apa? Bil alim, sebagai orang yang alim, zahid, orang yang zuhud, yang hanya hatinya sambung kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak menginginkan dunia. Kemudian beliau mempunyai banyak karangan daripada kitab-kitab, banyak menulis kitab. Kemudian beliau juga khutbah, banyak ngisi-ngisi khutbah, ceramah-ceramah. Semuanya kulluha nafi'ah mufidah, semuanya bermanfaat bagi umat muslim dalam ilmu syariah. Kemudian beliau meninggal pada asar hari Jumat tanggal 19 Sya'ban 1145 di Hadramaut. Semoga Allah Subhanahu wa taala
bisa kita diberikan keberkahan beliau oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab kita membaca daripada kitab beliau, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan pengampunan, memberikan rahmat kepada beliau sebab ilmu yang beliau sebarkan. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.